Once there was a love. Once there was a love. Programa apakay tampukan tinagduduma apakasaritaan ni Ayat. Ayat, ang nagbalina na paset tinapalabas. Asaanen nga agsubli iti kaanuman. Ngam iti barukong anagumukan ni pamateg. Agnanayon ti bara ni Ayat. Sumantak tinapalabas. Ket masapuyot ti puso amang lagip. Nga iti na minsan. At damaysa nga Ayat. Once there was a love. But that was long ago. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Isagot mi kada kayo ti pakasaritaan ni Ayat ang napauluan. Obligasyon. Tampok dito'y programa tayo. Once there was a love. Ay hapaw. Nagsakit-lakit din ay ato'y sikit kaw. Ay, talaga alakaya kaon. Ay. Ala, aginanakalakay, tamang isang anak iti danom apagdirambus mo. Saan na mabalin nga agaramat kay tinalamiis a danom, tamang nga numapas maka. Agmalmalam nga may nga dakay jay talon. Ay, alaman nga ron mileng. Tabarang makaginawak. Apa man na makadiramusak. Agatling utak nga minan. Anya ngay nga rod lakay, aganos ta. Di mo mo't ngamin kaya't akuyugan na kang agtalon ni Junjun. Ay, namileng. Naganusunay di apo ko ta. Tapno agtalon. Diyak kaya tamarikatan ni Junjun nga apo kaw. Day tangarod kat, iso ako nak nga aganos ta. Ay, wan. Ni Jaws, ayan na. Di pa'y simang pa't lakay. Ang mga no ag-overtime mananday jay. Ay, malang nga ron mileng. Mangidadangkan iti danom nga aramata. Tapno makabugwa kaw na. Tanay, napigpig. Takong kapoy tagmalmalam pa nagtrabaho kay jay talaw. Anya nga'y Fernan. Kada kayo nga kakabsat. Si kalangan ti sana nakapagdesisyon. Auntie Hilda? Di mo ko manurayan aguraan da kadagiti kakabsat mo. Gapulang tadi ka umanugot ang mailako ti tawid mo apasat ti dagayo. Talagang amin na jak kayat nga ilako ti tawid ko, auntie. Dahil kailangan ti pakalaglagi pakadagi ti dadakkel mi. Ngaman anom ngay mo ti sang kabasit apasat ti daga. Kan ba isa? Saan akayat agatangan ti bayer ti dagayo no saan mairaman ti pasat atawid mo? Auntie? Iso nga agpanunot kan kanakan. Di mon panunutan dagiti nagawanan adadakkelyo. O na yun, Auntie Hilda. Nagsasaw kayo. Kaslasan nyo akabsat dahi di tatang. Ay na Fernan, saan na dahito iti umno akanito ti panagdrama. Agdesisyon kakit din. Iti kanito ang makasapul iti sabali adaga magatang di bayer ko. Marigatan kayon ngagsapul iti manggatang iti daga na tawid yung agkakabsat. Sigurado akagura na kantun dagiti kakabsat mo. Makamuak ko na makisarita kadagiti kakabsat ko, Auntie Hilda. Basta ita, jaket nga ilako ti tawid ko. Takas iti nakunakon. Dahil langan ti pakalaglagi pak kadagiti nagawanin adadakkel mi. Kaasimat ni Lolo, nanang. Masyanak kan ko, ana. Apay ngamin ay anak ko. Anyat na pasama ka ni Lolom. Nabambanog anak talon. Nasakit ka no ti sikot na. Ay, kasano asaan ngagsakit ti sikat na ngay. Kat adan edad ni Lolom. Kung nagtumot ngamin kan kwa na asaanan ang makitalon pay.
nga masapol ka numat nga agtrabaho. Kunak na rin tulungak no mapanigitalon, nanang. Ngam di naman ngamin kayat. Saan nga minakayat ni Lolo marigatan ka anak ko? Ipatpatag na ka ngamin. Isuda ka ni Lolam. Ngam kayat katulungan ni Lolo, nanang. Tapno saanan ang marigatan. Narigat ti agtalon anak ko. Iso asyak, say-saya atat ti agtrabaho para kada tayo kada lolo kan lolam. Kayat ko ngamin ang makaadal ka anak ko. Diyak kayat ang maipada ka kanyak. Asan ang nakalpas, gapoy ti... Gapoy ti anya, nanang. Awan anak ko. Ala, maturog takit din tan rabiin. Masapa pa inton bigat. Tas sumragak manan iti pagpapaayak a restaurant. Fernan, anya ka kadi. Mga no makita nak ti boss ko makisarsarita kan ka. Sigurado ang maungtanak. Manugot ka ngamin ng itaawis ko kan ka. Apa man namalpas ti trabaho. Imbagak matengken ka. Ang mga no mapilitan na ka-overtime na ado ti customer dito restaurant. Pangasim, Joyce. Manugot ka ko man. Manumot lang nga maawis ka. Saan na karod asigurado, Fernan? Ang mga no adon tuket dito umay mga inton malam. Sigurado apag-overtime man da kami. Maminsan lang, Joyce. Di nakadikasyan. Fernan. Alan, pangasim. Saan ka pumanaw dito aging ka di ka umanugot iti awis ko kan ka? Anya? Kayat mo ka di ang maungtanak no makita nak ti boss ko? Diyak kayat. Ngam na day talang ti pamuspusan tap na umanugot ka. Makamo ditan. Anya? Umanugot ka ngaminin, Joyce. Pangasim ko, ma. Alaman laangan. Ay, sikat talaga, Fernan. Di mo ibabawi day ta, manugot kan. O may kasukunan inton malpas ti trabaho. Naimbag tanaranaan ka, Ilyong. Nay, si Kamagayam, Kakang Hilda. Ay, di nak manawagan iti kakang. Di ka lamaryak mo titikas nga awag mo kanyak. Nay, anya nga rin iti iawag ko kung ka. Awagan na iti Doña Hilda. Nay, pangawagan ka nga iti Donya kat saan ka mo't-abak na. Ay, basta, awagan na iti Doña. Nagadulakit din nga ibagbagam si Kailyong. Alaman lang ngayon, Doña Hilda. Kasta! Ay na, nagmayatan adang ganti kasta nga awag mo kanyak, Ilyong. Anya nga min ay ati masapul mo kanyak. Aywan gayam. Di mat ar-arman ti ka nakak jay disgrasyada nga anak mo. Ay, unay matanti kasta pa nagsasaom ka ni Joyce nga anak ka. Ne, apay nga agreklamo ka nga'y katusto mo timbagak. Di mo't disgrasyada dya anak mo. Iso nga roda naganak kabalasang. Di kag sanay tinaunag tagpay so ti ibagbagak, Ilyong. Ibagam man ijay anak mo. Talukuyan na ti kaanakak amang ilakon iti tawid na daga. Tapno umanugutan. Apay kumangay nga aramidak na ita. Ta sigurado akabaalan ni Joyce kalukuyan jay maag akanakak. Iso nga ibagam ka ni Joyce, talukuyan na ni Fernan amang ilakon iti tawid na. Ay, talaga na alas ti tabas ti dila day Hilda. Agim babak nang ngam kapadpada matla da tao nga awan makukwarta na. Ala, bye-bye amon da Hilda, bakit? Di mo ni kaskasa. Masurunak lang amin iti kastaan na istoryam. Nagsasaw da Hilda, kunamlan awan ti pakapilawan na. Un nga raw. Ang bye-bye amlatan. Saan ka na basol ti basol na? Sa bagay,
Kat, panggap mo nga raw nga idanon ka ni Joyce timbaga kang ka ni Hilda. Ay, saan ba kahit? Awan lat panggap ko mangidanon kan ni Joyce itikid daw da jahil ta. Diyak kahit nga iramraman da jahil da ta anak ta, itanyaman na mapaspasamak kadakwada ngagkakabagyan. Ay, rumbag laang Kan may sa, uray no agar-aram ni Fernan iti anak ta. Saan arumbang makibiyang ni Joyce iti pakasaknan ti pamilya ni Fernan. Husto day ta nga imbagamba kahit. Iso asaan ko nga ibagbaga kan ni Joyce tinaibaga kanyak ni Hilda. Ay, pulos mo ta. Hanggang kasanon ngay, no kagura na kaday di Hilda. No maamuan na adi mo indanon kan ni Joyce tikid daw na. Di agungot lata. Awan baby ang kukangkwana. Kaanong aklonong ti daton kong ayat, Joyce? Una yan, day tamanan ti dagulit mo kanya, Fernan? Joyce, anya ti kayat mong aramidak. Tapno mapanag nakakanapod no akin ka. Fernan, Ay ayatan ka, Joyce. Among day ta. Sapay la ko matapat yan nak. Kaya't aklonon nakmatan. Fernan, amom noan niya tinapalabas ko. Day ta ti makagapo, no apay ang mabuto nga kang agayat manan. Tamangan no masakitanak iti may kadwa agundaway. Saan nagpapada ti lalaki, Joyce? Saan nakakasita ama ni Junjun nga anak mo? Ay ayatan ka unay-unay. Kasanon ti anak ko? Saan mo ta mabalin na siyaklaan ti ayatam, Fernan? Nang runak at sigudan nga amom nga ada anak ko iti kinabalasang. Amin na napatagkan ka. Ipatag ko. Fernan, Day tatagpay so, Joyce. Ipatag ko kaspod nung anak ko ni Junjun. Sapay la ko matapat yun, nak. Iso pang ngasim ko mataklunan nakmatan. alaman laangan. Wanan, Fernan. Ha? Anya ti kahit mo asawan, Joyce? Wanan ko nakmat. Aklo na kong ti ayat nga idatdaton mo, Fernan. Nay, kunak manod dala ang ditarubayan ni Lolo Junjun. Katuan mat, Lola. Agpakpakan la itay kadagiti tarakon na manok. Nay, awan mo tapok. Itay pa'y asap sa pulag. Anya? Ni, sa dino nga'y tinapanan ni Lolo no awan di tarubayan. Ay, diyak ka mo Ay, naku masapulan. Ngamawan pa'y mat ni nanang mo akadwam dito'y balay. Saklangan ti mapanmang sapul kan ni Lolo, Lola. Ay, saan na dapok? Nagarbis itay. Nagalis ti dalan. Napanan nga ta ni Lolo. Ang dalang itay di tarubayan. Amangan no imalatiw iti ayan ti gayem na. Ah, itayan ni Lolo Teryo gayem na. Ay, nga ta, apok. Nanya ti kunayo, Lola. Saklangan ti mapanmang kita kang kuanay jay. Ngam apok, amangan no anya ti mapasamaken ka. Kabailak, Lola Miling. Saan kayo magdanag? Basta siya kung ti mapanmang kita kan ni Lolo, ija ayan da Lolo Teryo. Ay, nagkalis ti dalan. Nagarbis nga minitay kahit. Ay, inayadaklatan ti magna, tapno makaawi da kaun. Sa apay jak impakada kan ni bakit amapanak itayan ni Teriyaw. Ang sana bale, ilawlawag kong tulangan kan ni bakit, no apay ajak nakapagpakada. Lolo Elio! Ni Junjun nga apok day ta. Ay na, Junjun! Apit! Anday ka! Anday! Anday ka! Anday! Apok! Di kang taray nga umasinag kanyak! Nagalis tinalan! Ginayad ka! Apok!
Intulod na ka man ni Fernan, anak ko. Naimbag, tada ka na yun amang kuyog kan ka. Wan, nanang. Nanang, kayat ko ti agpudno kada kayo. Nay, anya day ta, anak ko. Diyak kayatan ti agilimod kada kayo. Akas iti inaramid ko idi. Joyce, anak ko. Inaklon ko ni Fernan, nanang. Agayan ayat kamin. Ay, kasta ka day. Wan, nanang. Sapay la ko mata maawatan dak. Apay kumaadi ka maawatan, anak ko. Nahustuan kan iti tawan. Mamati ak ananad kaitan. Saan akas idi ka ubingam anadursok ka. Wan nga ron, nanang. Naimbaglakit din taman nakaawat. Kan manang ipatag kayo ang naganak. Tano saan? Amang ano sandak nga inawat, idi nagpasngayak abalasang. Nagdayta ka manan. Sabali manan. Lola! Ha? Ne, Junjun, anak ko. Nagapuam. Kan apay akas na tilangam. Apag isutadakan, nanang. Lola, ni Lolo. Naigalis kat na ito bakti patong na. Ha? Anya? Ay, Diyos ko. Ay, kat. Ayan ni Lolo ngay. Inarayat ni Lolo Terio agayim na. At day di balay dayta. Masapula mapan kayo ijay. Tamarigatan ni Lolo. Madlaw na sakit tinaypakpakapatong na. Ay na. Ay, mabit lang nga ron na. Nanang, siya kundi mo man mangkita ka ni tatang. Dito'y kayo langan ka ni Junjun. Nagalis ti dalan, tanagarbis itay. Iso siya kundi mo pan ayan da tata teryo. Anay ko, anak ko, anay. Ay, talaga napalalo ti sakit ti patong ko anay pakpak. Anay ko. Iano siya biiton tatang. Tanapan inayaban ni tata teryo ni kaambo amang ngilot. Unay kat ngaminan aya. Tsak lakit na ganadan. Amok mo't anagalays. Ala, di yung sideron ti bagiyo tatang. Iano siya laangan. Ni Junjun ngay. Nakahawid malakada na talgad. Uwan tatang. Isong aruti nakaamuan mi kaninanang itinapasama kada kayo. Ay, unay aya. Anay ko. Naot. Nakarulakit iti pa nakaitupak ti patong yo, idi naigalis kayo tatang. Iso akas na. Huwag nga ron. Anak ko. Anay ko. Sana bale, taapaman asumangpot ni kaambo amang ngilot. Mabang-aran kayong ton, tatang. Ay, ang taraw kang nagitimanawag. Dak nakaturog ka na imbag. Tanawt-ot di patong ko na ipakpak. Ay, uray na ilutayn. Marik na ka na sakit lata. Ikagumakti bumangaw. Tamasapo la mapanak ijay talaw na. Anay ko, anay ko, anay. Ilyong. Anay ko. Apa yun? Namilig, bakit nagsakit? Anay ko, diyak kabalan ti bumagaw na. Nagsakit ti patong ko na ipakpak, hindi kalman. Apay kami na bumang kaya. Sa dino ti papanam. Masapol mo ti danaw. Siya kung ti mapan mga lalakay. Saan? Saan ang amawaw? Bakit? Bumangunak kumantag sagana ang amapan ni Jetalaw na ay na nagsakit ti patong ko. Unay kanilyo. Saan ka pa'y namabalin amapan ni Jetalaw? Iyan na namday ta patong mo.
Isukano ti imbilin kan ni ambo amang ilaw. Wen, bakit? Sino nga iti mga sikaso ka dagiti mulay jay talaw no jak mapan? Ay, por Diyos ka matilyong. Saan mo pa yapanunutan dagiti mulay jay talon mo? Iyan anampay day ta na ilot apatong mo tapno agimbag. Saan ko maanatangkan ti ulong? Mapana ko nagtrabaho, anak ko. Bantayam ni Lolom nga ilyong ha. Nang runa numapan makitsenda ni Lolam amiling. Wen nanang, di kay agdanag. Sakti makamo ka ni Lolo Ilyong. Bilinan ka na imbag yun, John. Amok ani Lolom laang ti kaayayam ken kagingin nantil mo diti balay. Di mo pa'y lagantilan ita ni Lolom, tadaan na yan na. Di mat nailutan ti patong ni Lolo na ipakpak, nanang? Wen, anak ko, ngam saan pa'y anaimbag day jay. Kinapudno na, umaymot laang dito'y balay no madamdaman ni kaambo amang ngilot, tailutan naman ang ti patong ni Lolom. Kasta ka di, nanang? Wen, anak, iso asi ka, di mo sutilan ni Lolom, tama nga numakutim ti na ipakpak apatong na. Wen nanang, di kay agdanag. Asi kasukit di ni Lolo. Rumbang laang, anak ko. Tulungam tumutan ni nanang, apaman ang makapalengke. Wen nanang, di kay agdanag. Ken aywanak ni Lolo. Nasaya at no kasta, anak ko. Alang arudan tama panak matan. Diyak kayat ti maladaw iti pagpapaayak apakanan. Pangaasim Fernan, di na ko mapilitan a sumurot kan ka ita. Masapon nga trabaho ak. Tasayang timat gadak no saan nakasumurak ita iji pakanan. Joyce, ura ita lang abigat ti panagkuyog ta. Adala kayat ko nga ipakitakan ka. Sumurag kamot lang numalam. Anya ngamin ti ipakitam kanyak aya. Saan ka diya mabalin nga itantanday ta? Kayat ko ang makita mitan. Iti kasta, maamuak na niya ti reaksyon mo. Pangasim, Joyce. Ikarik, saan tang agmalmalam iti papananta? Makastrag kamot lang iti trabaho numalam. Agaf day ka. Si Kamot. Apa niya itapan niya iranam ti agawis, Fernan. Sayang Saan ama sayang, Joyce? Tamamatiak. Maragsakan kay ti ipakitakan ka. Alan, umay kan. Iti kasta, maitulod kamot lang itayan ti trabaho, sakbay ti pangal daw. Alaman laangan. Ngam, ikarim nga half day laang Sumrakak iti trabaho kiji pakanan inton malam. Wen ko naklang arudan. Ala, umay kang arudan, Joyce. Lolo, ibagam kanyak no mabisin ka na. Ken no anya ti masapul mo, tasyak ti mangyawat kan ka. Awan namin ni Lola, tanapan na kitsinda. Ay na, John apog. Naibaglakit din tanda ka. Ay na. Nasakit ka dilat tati patong mo na ipakpak, Lolo Ilyong? Wen, apog. Ay na. Naut-ut ti patong ni Lulom. San abali, Lolo? Tagimbag tumot lang dayta. Saan ka di? Sapay la ko maapok. Tanay, awan mga sikaso iti dagasok-sok kayak nagnanayo na kastuyak. No kayat mo, Lolo? Sakpay lang timapan mang sibug ka dagiti mulam iti talon. Anya, ay saan aapok? Di ka mapan ni Jay. Saan arumbang kasi ka timapan ni Jay talon? Saan mo akabalan timapan ni Jay, Lolo? Saan mo masikaso dagiti mulam? Isasyak pa lang, Ay, saan, apahok? Naganus ka launay. Diyak kaya't mapadasam tirigat agbalin aman nalaon. Saan mo't anarigat tagsibog iti mula? Saan ka di, Lolo? Magkitak tar aramidam na ikoy-kuyong nakajitalon.
Kabailak day, Jay. John, apo. Denggenak, Sana sinsinan na trabaho talon. Kasi itinakunakon. Ubing ka pa'y laeng. Naganos ka pa'y laeng, John. Kan may isa, isungar aramid ni nadang mo ti amin, tapno makaadal ka, kat sumaya at ti masakbayam. Obligasyon na kang amin, nga anak na. Anay ko. Lolo? Isuasaan mo kuman nga ipilit ti kayat mo, apok, Dakil na tulong mo kanyak. Ti kasto panangas asikasom kanyak ita. Basta saan mo napakibiyagan ti trabaho ko jay talaon. Sana balay. Tama asikasok mo't lang dagiti mulak jay. Apaaman nga gimbagak. Dahito iti pasit tinagatawid ko, Joyce. Nalawagayan, Fernan. Anya ti panggap mo nga ramidan dito eh. Kaya't ko tagurnong. Tagpatakdera kiti balay dito eh. Mayat day ta panggap mo. Napintas day ta, Fernan. Ti ipatakder ko abalay dito eh. Isundo ti pagnaidan ta. Into nagkalaysatan. Ha? Among ngay ayatan ka unay, Joyce. Iso akayat kong agbalin na napintas ti masakbayam iti sidong ko. Fernan. Kasanon ti anak ko? Amo mga adda anak ko. Siyempre, kaduwatan ni Junjun Alangan mo't apanawan ta iti sidong dagiti datakkel mo. Fernan. Ibagak matankan ka. Ibilang ko apod nung anak ko ni Junjun. Amin nga ipatpatag mo, ipatag ko man. Kasta ti panagayat ko kan ka, Joyce. Agyamanak, Fernan. Agyamanak na maklunnak nga uray may saak a disgrasyada. Ay ayatan ka, kunakmanan. Anyaman tinagdalanam. Di napalabas mo. Saan nga agbaliw ti panagayat ko kan ka? Ay ayatan ka unay-unay. Ay na, miling. Diyak kabalan nga ibturan ti ut-ut amarikrik na gapoy ti naipakpak apatong kao. Anya, ay hindi mo inilot na kabanan ni Kaambaw. Imay dito'y balay saan aya? Wan, miling. Kaslakit din kimbaro terikrik na imbes ko mamakaginawa. Saan may tanakarkarukit din nga imot o ti patong kao. Agramaram pa yung naging gay ti sikat kao. Anya. Day tatagpay sumiling at anay ko. Diyos ko Ay. nag-ut-ut. Ay, siyak kabalan nga ibturan, miling. Ay, aapay nga tangay. Siyak mo't amuno apay, miling. Di pagtanagak. Siyak mo't may kutit sakak. Anya. Day tatagpay sumiling. Iso pa nagkunag sa anak labas ta na blow hindi na ipakpak ti patong ko. Ang mga nuwad dapay nakarkaro na pasamag kanyak. Ay na, Diyos ko. Ay mama kakmeleng. Ang mga nudya ako nagsubli ti normal. Ang mga nagbali na kung ngay nutay. Anya, ay for Diyos. Mabaling ka di Ilyong. Saan ka kumangagsaw iti kasta? Anya ka din day ta nga ibagbagam. Diyak lang malaptan ti bagik ngagpanunot iti kasta mileng. Kasi tinakon-akon malaksid ana unay ti patong kan sikat kao. Diyak pa yan maikot ti saka kaanay kao.
Once there was a love. Oh, aday ta. At data ni ti batog ti pa ka na napagpapaayam, Joyce. Agyaman na kiti pa nang itulod mo kanyak, Fernan. Awan na nyaman na. Oh, akan nagkakanayon ha. Si kati agan nadakanayon iti panagpasadam iti tricycle. Siya, adakla ang dita pakanan. Talagang agan nadak para ken ka, Joyce. Ngamin, ay ayaten ka unay. Agyaman ak, Fernan. Ala, mapan ka nga ro dun. Tamapanak mo dun dita pakanan. O sige. Kasi ti sigod, sukunan ka inton malam. Ang mga no ag-overtime, Mac. Nang runak at malama kon asimrag. At adda na rin nga sukunan ka, tapno da kadwang mga gawid. Mala, mapana kon. Apanas ka nga itulod na kita yan daan tininit, Lola. Awan nga minti kadwam amabati iji balay apok. Ipan ko nga minan iji ospital ni Lulom nga ilyong. Ha? Apay nga, Lola? Di na kanu nga minan kabaalan ti ut-ut amarikrik nana. Gapo iti na ipakpakapatong na. Saan ka di pa nga gimbag ni Lolo Ilyong? Ay, jak ambo apok. Ti importante ita. Maitulod ka pa iji ayan da nenet. Kalpasan na. Agsubli akadagos iji balay. Taipan ko laangan iji ospital ni Lulom nga ilyong. Kumusta tirik nam, ilyong? Ay na, pimipya ba sa itmilaing? Nasamay tayong patumarda kanyak nga agas. Nasaya at mat. Ay, mabalinsan nga agawit tamilaing. Total saan anaot-ot tinaypakpakapatong kao. Ay, saan pa'y amabalin, ilyong? Urayan tapay ti resulta ti x-ray. Ah, Ijay amaamuan, noon niya talaga tinapasamakan ka. No na blue ka laang, winuan niya. ay, oo na yan. Iso pa agastos na ikaw. Manyamot nga minan. Jaklakin nagan-an na din. Madayta ka manon, ilyong. Anya ka kade. Di mon sidiran ti bagim. Basta urayan ta ti resulta ti x-ray. Kanuan niya ti ibaga ti doktor. Ne, apay nga da kayo diti pag-ubraak, nanang. Ha? Nanang, apay nagsangit kayo mo dun. Anyat na pasamak. Ay, na, Joyce, anak ko. In-hospital ko ti amam. Tanakaron ti sakit amarikrik, nana. Ha? Kat anya nga tinapasamak, nanang. Sa dino ti ayan itan ni tatang. Adan ijay balay. Inyawid kon kalpasan nga imbaga ti doktor. Akasaya atan no maopera ti amam. Anya? Diyos ko. Apay ang masapul ang maopera ni tatang. Kasano anak ko? Saan matgayam abasta bulula ang tinapasamak kan kuana? Na-fracture matgayam. Tito lang di amam. Anya? Diyos ko. Dinadon kan dito'y balayo. Apaman na nakita ka nakaparada di tabatog ti paspasadam at tricycle, Fernan. Auntie Hilda? Kasarita ka manan kaanakan. Sapay la kumata umanugot ka matan. Sayang ti gundaway. Auntie Hilda, saan nga agbaliw ti pangadan ko? Talaga ajak ilako ti pasat ti dagatawid ko. Ay na, Fernan. Talaga ka di adi mo aramatan di utag mo. Di mo madlaw, asaan da ka pa yan nakasarsarita dagiti kakabsat mo. Auntie? Natangkan nga minti ulo, miso amasurundakan ka.
Imbes sa may ilakon tinatawid yu adaga. Saan? Tadi mo mat kayat nga ilako ti pasat apan nakabagim. Anti, tawid ko day jay. Oraan niya taramidak ijay, mabalin. Tatawid ko kot nga rod. Saan ko matidaalapda na mangilako iti pan nakatawid da? Kasano nga rod ang mailako dat itawid dagay? Kati kayat dagiti gumatang. Buo agatangan dati daga dagiti dadakkelyo. Lading itig Auntie Hilda. Ngam awan ti pagbanagan dito asaritaan tayo. Mapaay kayo lang ang mga lukoy kanyak amang ilako iti tawid ko adaga. Nanang, apay niya sana mabali nga bumangon ni Lolo? Apay na kay dalatan? Gaputa saan labas ta nablo ni Lolom anak ko. Adda na tukol ato lang na. Gapu iti pan na kaipakpak na. Anya? Ala, isumot lagay makanayon nga ibagana na sakit tinaypakpakapatong na. Wen Junjun, kat maiparit kan ko na ti bumangon wen aggunay-gunay. Aging gasaan ang maopera. Anya? Maopera ni Lolo? Wen anak ko, masapul ang maopera ni Lolom. Tapno agimbag tinaipakpak apatong na. Kastagayam, nanang. Kaano nga ro da maopera ni Lolo? Diyak payam mo, anak ko. Masapul nga min tidakkel agatad. Ala, maturog kan, anak ko. Tani, rabiin. Maturog kan. Uray anya ti aramidak anak ko. Talaga ajak makapanunot iti nasayaat. Jak ambo no sa dino ti pangalaak iti aramatan tayo para iti operasyon ti amam. Nanang, Saan kumot amabalin abaybay-an anak kaindalat tanje amam. Amang iturturod iti sakit abarikrik nana. No daytay nagnadnadan ti agas nga ipatpatumar ko kenkwana. talaga saan ang mabalin nanang. Iso ang masapol nga agaramid akiti pamuspusan. Joyce, anak ko. Ti amok iji pakanan nanang. Padasag ti makisarita kan kuana. Baro matulungan dak itang agkasapulan tayo. Kasanunod nakamatulungan, anak ko. Saan kayo ngamin nga agpanunot iti kastananang? Basta kasaritak ti amok. Barang makautang akan kuana. Lolo, kumusta kan? Kastoy, apog. Panagrik-nakit inutilakaon. Ha? Ape anak ko na ayo dayta, Lolo. Wala, tadyak makatakdar. Tano ipilit ko, ay na, kumaro mo't ti sakit tinatukol ato lang kao. Lolo? Nagnadnadan ti aga sa tumtumarag. Nakaro sakit ti marik nakapaok. Ay, unayan ti kastaw. Di kagdanag, Lolo. Bantayan ka. Saan ka pumanaw dito ayan mo? John, apog. Saan ka panawan, Lolo? Asikaswan ka. Nagpakada ka kanumot iti amom iti pakanan, Joyce. Isong awan ka ijay. Pasensya kan, Fernan. Di ako na i-text ka. Ada nga minasasigaswag. Anya ta sa sikaswam? Pasensya kan. Ibagaktulangan kan kain to nagkita ta. Ha? Joyce, okay ka kadilaan? Anya ti mapaspasamak. Basta, ibagaktulatan kan nagkita ta. Alan, Fernan. Pasensya kan. Gamput kung ti saritaan ta. Bye. Mabit lang, Joy. Pinutad na ti saritaan mi. Apay nga ta. Anya ti pakakumikuman ni Joyce.
Sa dinog arod tinapanam ngay. Nukunam adi ka nakabulod iti amo mi ijay pakanan, anak ko. Inrekomendanak iti kabsat na. Isuti na si kasok itay. Ngam saan ko ang nakasarita ti kabsat ti amok. Kasta ka day. Ay na, ay, kasanungatan. Saan tayo ang mapukawan iti namnaman, nanang? Inton bigat, mapanak manen iti ayan ti kabsat ti amok. Nasingpot kan managtulong dayjay. Mamati ak ang matulungan na tayo. Ay, sapay la ko mga Rod Joyce. Kasimot nga minye amam. Uwan nga rod. Uwan gayam. Ayan ni Junjun, nanang. Ay na, aday di ayan ni Lolo na. Bambantayan na ni Lolo na. Kasta ka di. Day, ada tao. Si Kanti mapan mangkita, anak ko. Talaga ginagarakan dito'y Joyce. Tamadanagan ka. Anyat magpaspasama kaya? Kuha, Fernan. Adalas asikaswak. Iso apasensya kan ha. Diyak ngamin amo amapan kay pakanan. Iso ajak na i-text kan kang awanak ijay. Kat kumusta ti ko na mga inasikasong nga eh? Masapon nga agsubli ak ijay inton bigat. Saan ko pa'y ngamin ang nakasarita ti tao a ginagarak. Kasta ka di? Uwan, Fernan. Iso apasensya kan. Ang mga no sa anak pa'y asumrak ijay pakanan inton bigat. Nagpakada akon iti amok. Ala, no anyaman day tang asikaswam ako nam. Sapay lang ko matamalpasan. Uwan gayam Joyce. At ako maibagakin ka. Fernan. Sapay lang ko matadinak paayin iti daytoy nga ibagak. Pinanunot ko na imbag daytoy. Anya amin dayta, Fernan. Joyce, kayat ko mga kalaysatan. Fernan? Pangasim. Umanugot ka mga kalaysatan. Kayat ko agsimpatan. Oh, Joyce, apa nagsinay ka? Di ka di maragsakan iti imbagak. Saan nga iti kasta, Fernan? Maragsakan ak. Iso na lang ta. Tanya, apa di mo ituloy ti kayat mga ibaga? Fernan, masapul ang maopera ni tatang. Ha? Asa si kaswak ti panakisaritak iti kabsat ti amok iti pakanan. Tabumulodak kan kuha na iti kwarta para iti operasyon ni tatang. Apay nga min, Joyce. Anya tinapasama ka ni Tata Ilyong? Naipakpak ti patong ni tatang. Impagarup mi di damo no nablulaang. Kat maala iti ilot. Ngamsan mat gayam. Adagayam na tukul ato lang na kat masapul ang maopera. Kasta ka di? Juan Fernan, isa ang masapul ang makairemedyo ak itidakkel agatad tapno maopera ni tatang. Isa ang mapanak manin ijayan ti kabsat ti amok inton bigat. Joyce, kayat ko ti tumulong. Fernan? Baya masakta agaramid iti pamuspusan. Isasaan ka na mapanitayan ti kabsat ti amom. Tulungan ka, Joyce. Lola Miling, may mayat gayam na nakaturog ni Lolo Ilyong. Apay apok. Nakaturog aya. Wan Lola, isasaan tayo ang mga agas-asog? Ala, baybayam amaturog ni Lulom. Tanay, kanayon amapuyat. Gapo iti sakit amarikrik na ana. Kaano nga min nga ipaoperayon ni Lolo Ilyong, Lola? Kwa apok. Diyak payam mo. Agsapsapol pa'y ninanang mo iti kwarta. Lola? Iti kanito ang makasapol ni nanang mo iti gastusan iti operasyon. Ipaopera tayo adagos ni Lulom nga Ilyong. Lola? Takaasimat ni Lolo? Wan nga rod apok.
Ngamawan pa'y ngamin kwarta tayo. Anyat masapol mo, Fernan. Hapay ngay may ka dito'y balay. Auntie Hilda, sika talaga ti kagarak. Naimbag ta naabutan ka pa'y diti balayo. Mapay aya, anyat ti masapol mo. Ibagamon tane, agdardarasak. Auntie, umanugot ako na may lako titawid ko adaga. Ha? Wan, auntie. Umanugot ako na mangilako iti pasit ti daga atawid ko. Isungan... Daitan, ti bagbagak. No idi pa'y lako mga imanugot ka, nalpas ko man. Auntie Hilda, Nagadupay lang amin nga artem si ka Fernan. Mabit lang ang talag ti papeles ang masapul a pirmaam. Urayan nak dito yan. Oh, apay amot-mot talaga matlatan day ta papeles kay gamo, Fernan. Pirmaamon atap no malpasen. kuwang amin, auntie. Saan mo taday ti tigatad adamong imbagayo kanya ka presyo titawid mi, sana ya? Ay na, Fernan, gapo iti panangitan-tantan mo amang ilako iti tawid mo. Bimabanti presyo na. Anya? Ni, apay nga kasta, Auntie Hilda. Lugi akmot unay no dahil nakalanad dito ang presyo. Ay na, nagadungay bagbagam si ka Fernan. Pirmaamkit din day ta papeles tapno malpasen. Auntie Hilda. Mabalin ka da panunutog pa, umanugutak iti nakalanad dito ang presyo. Anya? Apay manan anaskan nga agpanunod ka. Dakkel namin unay tinaikis sa iti sigod a presyong enjayayo kanyak, auntie. Panag ko na katlugi ak. Kano kastamot lang nga presyo tinaijaya kadagiti kakabsat ko. Agpapada kamin alugi. Anya nga'y anak ko. Inawagan na kakadin ni Fernan. Saan pa'y nga rod, nanang? Ay, kasta ka di. Ay, masyanak ngaminin ka ni tatang mo, anak ko. No dumikar ti ut-ut amarikrik na ana. Kasla siyak ti marigrigatan. Nanang? Sapay la ko mga road ta makairemedyon ni Fernan. Iti kasta, maipaoperata yun ni tatang mo. Di kay agdanag, nanang. Makairemedyo man wano saan ni Fernan. Siguraduak ang maopera ni tatang. Pasensya kan, Joyce. Awan pa'y na iremedyo ka kwarta. Maawatan ka, Fernan. Di ka agdanag. Joyce? Sana balit agdiskitarak manan inton bigat. Masapul at talagan ang maoperaan ni tatang. Tano dumikar ti ut-ut ang marikrik na ana. Talaga anak karo ti panagasog na. Di ka agdanag, Joyce. Makairemedyo ak. Ikarikan ka. Ipaay ko ti gatad ang masapul mo para iti amam. Fernan, aprasyarak unay ti aramidam. Ngam siyak ti anak ni tatang. Iso ang Pangasim, Joyce. Siyaklatan ta agiremedyo. Ikarikan ka. Makaaramid ak iti pamuspusan. Basta patgam ko mada ito akit daw ko. Ay na. Ay. Inyong lakay. Naut-ut ka din at tanga uray nagtumarkan iti agas. Bakit? Napalalot ut-ut ang marikrik na. Ay, di nan sandang-danggan ti
agas atom tumara. Anya. Ay na, anay ko. Anay, unayin, Ay na, Ilyong. Anya ti kayat mo. Pang-asim, Miling. Saan mapigsan tagsaw? Diyak kaya tamanggag na ka ni Joyce nga anak ta. Diyak kayat nga tanag. Di mo pigsan tagsaw, Miling. Oray jak maawatan unay ti pagsasaritaan na tatang kananang. Amuklatan at may papaniti ka sa saad ni tatang ti pagtungtungtungan da. Nakakaasimot ni tatang. Makalawasan amang ibibtur iti ut-ut ka marikrik nana. Gapo iti pan na kay pakpak ti patong na. Masapon nga agtignayan kon. Saan ang mabalin nga agmutalang at latan. Puno nagkariak ka ni Fernan nga urayag ti may remedyo na. Ngam saan ang mabalin nga awan ti aramidag para iti amak. Maasyanak ka ni tatang. Iso masapul nga agtignayak. Kumusta ni tatang nanang? Shhh! Di mo pigsaan ti agsaw. Tanulabsan ti agsarita. Katurturog na laeng. Anya, dayta ti agpaiso anak ko. Ay na, masya na kiti ama-ama. Agpatpat nag-agas-aso ga po iti ut-ut ang marikrik nana. Amok dayta, nana. Anya, mangmangag ko dita si Ledme ka ni Junjun ti panag-asog ni tatang. Ngam sana bali, agtignayak. Sana mabalin nga agururay aklatan dito eh. Anak ko, da kayong ti makamo ka ni Junjun nanang. Tamasapa ak arumuara. Nay, papanamngay anak ko. Kunambot ang nagpakada ka iti pakanan na pagpapaayam. Masapol nga agtignayak nanang. Diyak mapalin abaybay ang latan ti kasjay akasasaan ni tatang. Masapol nga agtignayak. Ay na, Miling, ay talaga dyan may turan. Ay na, kayat ko pa yung timatay ng tagip tuloy ti kastoy asakit. Anay ko. Ay, unay kamutan ay Ilyong. Saan ka kumamot nga agsao iti kasta? Saan anasaya at ti kasta nga ibagpagam? Ay na, pasensya kan bakit. Ngapoy ti marikrik nga sakit. Talaga kayat ko pa yung timatay. Ay, naku, Diyos ka, tao. Anay ko, Ay, pakawan ng mapo na ito'y tao. Tanina mo, tilamlabidan na. Ay, anay ko, ay. Mabalin ka di Ilyong. Sana tila isang sawang mo. Ang mga lumangag na ka di apong. Ay, napasensya ka, Miling. Pasensya ka lang kuman. Ala, saan na naday tati pagsaritaan ta? Mabit lang ta. Mabit lang. Sumbatak ti awag ni Joyce nga anak ta. Anak, agsingsingpot ka dito handaan tim Ore, ijayak kumalatan balay, nanang. Kabalak mo tagbati dyan agmay-may sa. Saan ang mabalin anak ko? Saan da ka ang mabalin apanawan nga agmay-may sa ijibalay? Saan abale? Taapaman ang maisimpami ni Lolo medyo ospital. Agawidak, wano ni nanang. Tapno adda kadum ijibalay. Nanang, agimbag to ka din ni Lolo no maopera? Barbarang anak ko. Naimbaglakit din ta na kay remedyo ak iti kwarta. Maipa-operata yun ni Lolo. Auntie Hilda, idi kalman lang ang nagsarita ta.
Ita, bimma ba man ti presyo tinatawid ko adaga no bilang ilako ko? Ay na Fernan, nagaduntumot ngamin nga amom. Kan may sa, talaga kastata negosyo nga ron daytoy. Una yun, auntie. Sa anak mata sa balik kada kayo. Kanak-andak. Sa andak kumamutan nga ramidan na pagnegosyon nyo. Fernan, no jak aramidan ti kastoy, siyak mo ti malugi. Iso nga agdesisyon kakit din, no ila ko matalagan ti tawid mo adagawan no saan. Auntie, Ado pa'y tinaskan nga si Kaswak Fernan. Iso ano saan ka desidido mangila ko ititawid mo adaga. Nasaysayat laangan no pumanaw kan. Tamataktak ako na yan. Oh, anya ngay Fernan. Agsao ka na. Umanugot ka iti day ta presyo. Ilakom titawid mo adaga. Wano saan? Auntie Hilda, makisarita ako makan ka. Ano mabalin? Nayunam ti presyo ti gatangam atawid ko. Kasapulak namin ti kwarta. Saan asyak ti gumatang, Fernan? No siyak lakuma ti gumatang, di patgak ti kayat mo. Ngam saan mo ta siyak? Amo kasi kamot lang ti manggatang, Auntie Hilda. Ibagbagam lang nga saan asika. Ngam si kamot lang. Nagadulakit din na nga ibagbagam, Fernan. Ibagamo no saan ka desidido amang hila ko ititawid mo ta pumanaw ka ditoy. Taktakan nakmatlao na yun. Anya, agsao ka na. Ilakom titawid mo, wano saan? Once there was a love. Nanang, naurnusan ti amin. Naka-schedulean ti panak-opera ni tatang. Joyce, anak ko, agyaman akan ka. Amo ka narigat ti inarabid mo. Tay karumi ti mabayag a panawon ti inutang mo a kwarta. San abalan, nanang? Ti importante, maoperan ni tatang. Joyce, anak ko, tangay na-admitan dito ospital ni tatang mo. Agawid kan, tasuko na matlaang ni Junjun iti ayat ti kasinsin mo. Sigurado kayo, ada kayo ti agbantay ka ni tatang dito ospital? Wan, anak ko, siyak ti asawa ni tatang mo. Iso asyak ti agbantay. Ni Junjun nga anak mo ti bantay am iji balay. Sige nga rod, nanang. Ngam no anyaman ti mapasamak. Awagan da kadagos. Wan, anak ko, di kagdanag. Talaga akasta ti aramidag. Alang arudan, nanang. Da kayon ti makaamo ka ni tatang dito ospital. Sa nabalat at damot dito dagiti kasapulan nyo. Basta awagan dak no adda parikot. Miling. Apay Ilyong, nasakit ka dilakta. Awan ti marik nakasakit, Miling. Nabilag ti agas ngayon patumarda kanyak dito'y ospital. Awan Apolos ti marik nakasakit. Anyang aron ti masapol mo, Ilyong. Pampanunutok lang ni Joyce nga anak ta. Nangalaan na ngay iti kwarta pagpa-opera. Ilyong, saan mo na panunuton day taabanag? Tinapatag ita, na-schedule ti panaka-operam. Ay, anyan day taoy. Imbis ko makatulong ak iti anak ta. Saan ta nagbalinak pa yun abagan na? Anya kalakit din aya. Saan mo na panunuton day taabanag kunak lang arudan? Basta ginanak ka na imbag, tainton bigat, maoperaan kan. Pasensya ka, Joyce, ha? Sa anak pa anak kay remedyo iti kwarta.
Ngam di kag danag. Tara midak ti amin. Fernan, saan ka nga agdanag? Adan iti ospital ni tatang. Naka-schedule ang ti pa naka-opera na. Ha? Ni, nangalam nga iti kwarta, Joyce. Inyutang kundi sweldok iti naunday a panawan. Tapno maasikaso ni tatang ko. Anya? Anya ka mutin, Joyce? Imbagak mutin katulungan ka. Saan ka di? Wen Fernan, kat pagyamanak launay dayta. Ngamjak maibturan ang makit-kita. Pangalam nga iti pagbayad mo, Joyce. Imbagak mat. Inyutang ko ti sweldok. Kaya't asawan dayta. Itrabahwak tinautang ko. Anya ka mutin? Di ka lakot na kaurayan, Joyce. Imbagak mat na agiremedyo ak. Ngam di naklakot na urayan. Anak, masapol nga itulod ka manan ija ayan daan tim Mapanak namin ija ospital. Tamok na anyan ti kasasaad ni Lolom. Kaya't ko kumamat ang makita ni Lolo. Nanang, Pasensya kan anak ko. Saan ka mabaling nga isurot? Agdiretso ak namin iti ayan ti trabaho. Apaman nga agapo ak ija ospital. Masapol nga agtrabaho ak. nanang, Sa nabale Junjun. No adan tuwaya, isurot ka ija ospital. Ngam saan pa'y nga ita. o sige nanang, awan ang nyaman na. Agsingsingpot ka ija ayan daan tim ha? Saan ko maanatangkan ti ulom? Di nakpagdanagan nanang. Kanayin mo't abilinan nak. Uray dalola kan lolo. Iso na sing petak. Agyaman naktaman nakaawat ka, nga uray ubing kapay anak ko. Agyaman nak unay. Beleng, apay ngay akas lamadanag anak mutan. Anya, ay unay kamutan ilyong. Ag-relax ka Ang mga nungumato ti presyon mo, no kastang agdandanag ka. Sanda ka nga opiraan, no nangato ti presyon mo. Beleng, Saan ka nga agdanag? Agkararag kakit di tapno agbalin ang abaligi ti operasyon mo. kinapuno na Beleng. Idi rabi ipay ngagkarkararagak. Ilyong, nairemedyon di anak tatigastusan iti operasyon mo. Iso at tulungam ti bagame. Iti kasta, malpasan ti operasyon kat agimbagkan. Ay, Beleng. Apaman ama opera ka, agsublinton iti normal ti amin. Maaramid buntaw dagiti sigud ngar aramidam. Iso apatib karam ti pakinakam mo ilyong. Agimbagkan, apaman ama opera ka. Nay, Fernan kaanakan. Nagsapa mo tan anaerang ka. Naimbag ta nakita ka, Auntie Hilda. Naimbag lakit din. Nay, apay Fernan, anyat masapul mo kanyak. Ante, ila ko kunti tawid ko. Anya, Wen, Auntie Hilda. Nakapanulot ako. Ila ko kunti tawid ko. ay na Fernan, agsarita tanto inton saan ka na Bartek. Ado tinaskan nga si kaswa kita, iso saan ka pa'y amasango. Auntie Hilda, pangasim. Ito ti kayat ko apa nagsarita ta. Ngam nakainom ka nga rod. Saan ta makapagsarita itinasayaat, nukas tamat na nakainom ka. Iso nga agsarita tanto inton saan ka na Bartek. Saan, Auntie? Saan? Ang salita taitan. Ne. Nagagawat uling day sa'yo.
Ay, banta, tayo suti, ang witness, hindi pa nagsarita ta. Ha? Sigurado ka di ka nagitangay magbagam, Fernan? Well, Auntie Hilda, sigurado isa di kagdanag. Kagawad! Na, Kagawad! inayaban na nga agpayson ni Kagawad Uling. Auntie Hilda, ang tulungan dito ay ni Kagawad uling. Iso ti ang witness, hindi pa nagsarita ta. Talaga nga ilako kun ka, titawid ko. Madaman ti operasyon ni tatang mo, anak ko. Sapay la ko matagbaligi ti operasyon nanang. Tapno agimbag ni tatang. Daita ti karkararag ko, anak ko. Tapno saan matama sayang ti amin arigat tayo. Nangrunakan ka, Joyce. Dakkel ti sakripisyo, tapno maoperaan laeng ti amam. Nanang, saan nyo panunutan dayta? Awan anyaman na kanyak tinaramid ko. Mabayag mo't ngay karom ti amin, anak ko. Dakkel agatan, tinautang mo. Inaramid ko lang ti obligasyon ko kas anak, nanang. Nagado ti bidot ko kas anak yo. Ngam sandak apulos a kinundenar. Kanayon nga da kayo kanitatang itisibay ko. Kat da kayo tinangtad kanyak itikirad. Nang runay din agpasngayak abalasa. Joyce, anak ko. Amin nga day ti aglawlaw ko. Kinundenardak idinagsikugak. Ngam da kayo kanitatang. Saan da ka binaybayan? Pinatibkerdak. Isorumbang lang aramidak mo ti amin para kada kayo anaganak ko. Joyce, anak ko, agiaman na kitikas tagalad mo. Ipampanakil ka, anak ko. Ipatpatagda ka kanditatang mo. Da kayo iti apu ko bean ni Junjun. Tandaan namday ta. Nanang ti umawawag. Hello, Nanang? Joyce, anak ko. Nakasarita kun ti doktor anang opera kan ni tatang mo. Kumusta, Nanang? Kumusta ni tatang? Kumusta ti operasyon na? Nalpasan ti operasyon, anak ko. Baligi ti operasyon. Kasta ka di, Nanang? Wan, anak ko. Handan iti recovery room ni tatang mo. Apaman nga agsubli ti puot na. Isublidan ni Jayward. Nasayat no kasta, Nanang. Agyaman tayo iti Diyos. Tabaligi ti operasyon. Wan, anak ko. Kasi ka ti rumbang pagyamanan mi ka ni tatang mo. Sika, ti at-ata nagsakripisyo para iti daytoy. Saan, Nanang? Saan asyak ti rumbang apagyamanan nyo? Ti Diyos ti rumbang apagyamanan tayo. Ti Diyos, Nanang. Auntie Hilda, naimbag tadakan di ti balayo. Oh, apay Fernan. Anyan ti basapol mo. Auntie Hilda, apay nga naglakamot unay ti pananggata mo. Ne. Aguray ka man si ka Fernan. Di mo ko naan analipata mo tinapasamag. Auntie, Itay bigat lang ang nagpinirmata iti kasuratan. No anya ti imbagap, iso tinakalanad iti kasuratan ang nagpinirmaan ta. amo ka nagpinirmata, Auntie. Ngam ti balor di tawid ko ngayon lakok kan ka. Saan sa mo ta husto? Anya saan? Hoy, Fernan, si sasango ni Kagawad Uling idinagtulag kan nagpinirmata iti kasuratan. No anya ti kayat mo, iso ti aday ti katulagan. Saksi ni Kagawad Uling.
Iso nga ron ang nakapirmamot ni kagawad iti kasuratan. Auntie, Iso ang mabalin ka di Fernan. Di nakman sungat-sungatan. Tama nga no si kati madaksan iti kastangar aramidam. Miling, bakit? Mawawag. Ay nailyong, saan ka pa'y amabalin apainuman iti danom? Isu nga ano sampay laeng, tadengga iti nabasa akapas ti bibig mo. Kasta pa'y laeng ti mabalin ko nga ipaaykan ka. Anya, apay nga, Miling. Kasta ti bilin ti Dr. Ilyong, masapul nga agtungpal ta iti bilin ti doktor mo. Miling, naktangan ako na nakadata. Tulungan nakman tagbalik da. Ay na, ay saan amabalin Ilyong? Masapul nga agdata ka laeng, kasta ti bilin ti doktor. Anya, agam naktangan ako na nakadata laeng bakit. Ay, napangaasim ko matagalos ka. Saan ko maanatanggan ti ulom? Basit lang nga anos. Apaman nga ibaga ti doktor mo ang mabalinan. Mabalinan, wan. Ay, naimatay. Basit lang nga anos ang lakay. Ano samlakuman? Pangaasim Fernan, no si Diranak manan ka po iti panagutang ko iti kwarta para iti amak. Saan ko man? Joyce, Pasensya ka no diya ko nauray ti ingkarim asikat ti agiremedyo iti kwarta para iti operasyon itatang. Kas iti nakunakon. Diya kon maibturan a makita ti amak a marigrigatan. Iso ang nagtignaya kon. di mo maibtura na makita ti amam nga agib-ibtor iti sakit. Uno talagang awan ti panagtalik mo kanya. Ha? Tamom siguro, kat sana ka makairemedyo iti kwarta niya, Joyce. Fernan, pangaasim ko ma. Saan aday iti umno agundaway? Kabalak ta agiremedyo iti kwarta, Joyce. Adday ta, oh. Adday ta ti kwarta, Joyce. Adday ta iti sangom. Day ta ti pamanagnag akabalak ta agiremedyo iti kwarta. Fernan, diyak mo ti baga, di mo ka ba? Tikit na ibagam. Talagang awan ti panagtalik mo kanyak. Isa di mo na oray ti inremedyo ka kwarta. Fernan, pangaasim ko ma. Saan ka kumamot nga agsao iti kasta? Saan ka nagpalawag pa, Joyce? Talaga kit di nga awan ti panagtalik mo kanyak. Day tatag pa iso. Awan ti panagtalik mo kanyak. Ay na, agyaman ak ta nakabalikid akmatlaangan, Miling. Agasem ngay dayjay, manong nga oras ang nakadatak, bakit? Pasensya kan Ilyong. Talaga kanong amin akas jay. Takalkalpas mo kat nga rod na opera. Ay, Anyat mariknam nga Ilyong. kaslag pipikil pa ilaag nagtitisakak. Nang rona iti pasat na opera. Sigurado nga epekto pa ilaang ti anesthesia dahi talakay. Mahunay kat ngaminan tinapasamak kanyak. Ay, Oh, apay nagsanay kay tinaunag Ilyong. tiyak ngamin malikli ka na panunutan ni Joyce nga anak ta. Talaga nga inaramid na ti amin tapno maoperaak. Bakit? Wan lakay. Kat day ti makagapo. No apay nga ipampanakkel ko ti anak ta. Ngamin, nakasaga na ang mga ramid iti amin. Para kadata anaganak na.
Kasla nang nagkutitimok na Uncle Fernan ni Dirabi, nanang. Ha? Di mo't nasapa ka naturog idirabi anak ko. Wan nanang, ngam kasla na alingag ko titimok na Uncle Fernan. Sika talaga. Maalakit din anak ko. Darasam nga isimpati na giddaam, tagar mo sartan. Kalpasan na, mapanta ni Jayan ni Lolo, nanang. Wan anak ko, kasi tingkarikan ka, itugot ka iti sa sarungkar ko iti ospital. Makitak mo't langan ni Lolo, uray ni Lola. Si kakit dimot, kasla nabayagan adi mo ida nakita Idinto ta idila na minsan nga aldaw asaan mo ida nakita. Ipatpatag ko nga minda Lolo kan Lola, nanang. Iso nga uray may salangal daw, mailiwak kadakwada. Alang arudan anak, agtignay kan, tapno makapantan iti ospital. Inaramid dayta ni Fernan, anak ko. Wan nanang, tsak pulos na kasao. Gapoy tikas di nga imbaga na kanya kidirabi. Ay, oo na yan. Kasla jakpat siya na maaramid na tikas jay. Uray siyak nanang. Talaga naladingita na kidirabi. Ngamjak kaya't amanayunan pa'y tianyaman a pagdaldalanan tayon. Joyce, anak ko. God, ayan ti kwarta nga imbati na kan kay balay ako naam. Indagas ko iti balay na, sakbay nga imay kami dito'y ka ni Junjun, nanang. Nakapagsarita kayo umot lang a road. Saan, nanang? Basta indagas ko lang ti kwarta iti balay na. Kalpasan na, naglayon kami dito'y ka ni Junjun. Lolo, itatanakawit kan. Siyak timang banday kan ka Amin ngay bagak, masapol atong palam. Anyan, apaw. Naing-ingat sapay nga muwardin ti pagbalodan ti panang bantay mo kanyak. Kasta tibilin da nanang, ken Lola miling kanyak, Lolo. Bantayan ka kano. Agiamanakan ka, apaw ka. Ay na, talaga nakasingsingpet ka. Ipatpatag ka unay, apaw. Patpat din kamat, Lolo. Isabantayan ka. Aywanan ka pa'y Agiamanak manen, apaw. Agiamanak unay kan ka. Aywan, nilulam amilaing, ayan na. Napan nakitsenda, Lolo. Isasyak lang ti kadwa mita diti balay. Tanapan mo't nagtrabaho ni nanang. Ay, kasta ka day. Un, Lolo. Apay, Lolo, at ka di masapol mo. Awan matkit di apaw. Gam kayat ko ti mapandita balkaon. Tapno mainitan akmat. O sige, Lolo, tulungan ka mapandita balkon. O may kan, Lolo, siyak ti makamukan ka. Iso ka di kayat mo apanayunan tinaibayad iti tawid mo. Tatagi kurangan di kayan ayat mo ti kwarta nga ititad mo. Saan nga iti kastaan ti Hilda? Ngam napanunot ko nga minasan nga umdas. Fernan, nalpasan na nagpinirmata iti kasuratan. Dagiti kakabsat mo, awanan ti parikot kadakwada. Naaladan ti bingay da. Si kalaang ti agrek-reklamo. Auntie Hilda, agpakpakasi akin ka. No di mo manayunan ti katad nga yung bayad mo kanyak. Mabalin ka di nga isublik lang ti kwarta. Ay na Fernan, talaga aneng-neng ka. Nagrigat ka ang makaawat. Daytan ti bunga ti di mo panagadal idi. Auntie Hilda. Ibagak mananken ka. Saanan ang maisubli tinalpasan. Nagpinirmatan, kad nailako mo ti pasat ti daga-atawid mo. Ita, ipilit mo nga ibabawi ti amin. Idarum ka. Anya? Auntie Hilda. Hoy, Fernan.
No tagikurangan ti kayan ayat mo ti kwarta naglakwam iti tawid mo. Awanan ti bibiyang ko dita. Iso aday tuyan ti maudi areng-rengen nak may papan iti dayta. Ta iti sumaruno. Talaga nga idarum kan, Fernan. Joyce, anak ko. Saan ka kumamasair iti saludsudakan ka, Anya dayta, tatang? Sipod na kaawid ak dito'y balay, manipod ija ospital. Tsak pa'y napuutan na si Marungkar ni Ferdinand. Tatang? Apay, anak ko. Adda ka di parikot yu adwa. Mabalin ka di, tatang. Saan yun na panunutan dayta? Tiket di pa nagpaimbagyo ti asikasuin nyo. Ay, anak ko. Talagang nagpaimbagak. Tapno maasikasok mo't lang ti talon anabaybayak. Iti kasta, matulungan ka ngagbayad iti nautang mo. Tatang? Naibagan kanyak ni nanang mo no nagtaudan ti kwarta na aramat iti operasyon ko, anak ko. Kaya't ko ti agyaman kan ka, Joyce. Dakkel a sakripisyo ti inaramid mo, anak ko. Tatang, awan anyaman na dayjay. Uray asino nga anak, siguradong aramidon na tikas iti inaramid ko. Saan nga amin, anak ko? Anda dagiti anak akabailan da baybay, anda dagiti naganak kadakwada. Angam ka, naiduma ka kadakwada. Kanay tati makagapaw no apay nga ipatpatag kan ipampanakil da ka kaninanang mo, Joyce. Patpat ganda ka, anak ko. Kaya't mo asawan apok. Saanan gagpakpakita kada kayo ni Fernan? Saanan, Lola? Sana kas idi amin alam nga da dito'y balay. Kanayon nga gayayam kami idi. Namita, saanan? Ay, Ni nanang, kanayon analiday, Lola. apok. Ikagumaamlaangan nga andingayan ni nanang mo, Kasta ti aramidak, Lola. Nga magliday latamat. Apay nga ta, Lola. Amom, Junjun apok. Ubing ka pa'y. At dadagit iba, nagasaan mo pa'y amaawatan ita. Lola? Iso akasaya ata, no saan mo asaludsudan, no apay akas day ni nanang mo. Basta agsingsingpot ka, Junjun. Kan aywanam ni Lolom, ha? Un, Lola. Saan ka madanagan? Tong palag amin nabilin nyo kanya. Naimagman ta makapagnakaman gaya man ilyong. Nay, una yun ti kasta pa nagsasaom, Hilda. Iti tinurti sa ritam, kaslakit din nasakit tinakam mo ang nakapagnaakmanain. Awan ti kasta nga imbagak. Sikatin ang isawang iti dayta. Anyaya ti basol mikan ka, Hilda. Apay kasta ti tratom kada kamay. Di ka man agin didiam mo si Kailyong. Amok tumatla ang agpada kayo iti anak mo nga oportunista. Anya? Nay, anya ka din day nga ibagbagam. Ay Nailyong, di ka nagin didiam mo kunak lang arudan. Kundi sobre iti kwarta di anak mo. Ngab di kinapudno na. Tagikurangan na tinaglakwan ni Fernan iti tawid na. Anya? Nay, anya ka din day nga ibagbagam. Oh, agin-agin kamot si Kailyong. Agaam mo tayon. Iso asaan kayo ang makailimod kanyak. Lola, anya ti pagsarsaritaan da lolo kan nanang?
Junjun apok, bayam lang idak agsarita. Dito'y kalaang ayan ko. Saan ka mapanijay? Saan mo idang asitgan? Lola? Napatag ti pagsarsaritaan da. Kat saan arumbang amakiraman ka? May papanitan niya ti pagsarsaritaan da, Lola? Ay, jak mo tambo apok. Basta dito'y kalaang. Baybay amdanan ng kanlulom nga agsarita. Isumot lagayam adya kung nakita ni Fernan. Manipod rimwarak eja ospital. Kastamot gayam tinapasamak, Joyce. Nga maawan ti amo kabasol ko, tatang. Saan ko siguro abasol? No nagiremedyo aktap no maopera kayon. Ay, Saan ko siguro abasol? No di ako nauray ti kunana akwarta nga remedyo na. anak ko. Anak dak tatang. Adda obligasyon ko kada kayo. Iso nga inaramid ko ti kasjay. Kat no sana maawatan ni Fernanda ita. Awanan ti maramidak. Ay, panagkunak anak ko. Saan anapod no ti panagayat kan ka ni Fernan? Tatang, Tano napod no kan ka ni Fernan? No talaga ngay ayatan na ka. Maawatan na kumati amin. Nagruna kat kas itinakunakaon. Narabaw ti kas jay arasun na. tatang, Isumot lagaya makas jay ti sao ti ikit na ni Hilda. Isumot lagayam. sana po no ti bagbagada at tinagikuram ko ti kwarta ni Fernan, tatang. Saan apod no day jeng agwarwara sa damag? Mamati kayo kumakanyak. Awan ti rumbang nga pagdanagam, Joyce. Mamati akan ka anak ko. Iso nga awan ti rumbang nga pagdanagam. Joyce, agyaman at tayo manugot ka na kisinarak kanyak. No mabalin la ko ma. Jakon kaya ti makisinarakan ka. Kalpasan ti panagwaras ti palso adamag. May papan iti kwarta naglakwam iti tawid mo adaga, Fernan. Joyce, Kinapudno na, kaya't kasungatan gapo kadag iti palso adamag. Ngam linaplapdak ti bagig. Gapo tadyak kayat amanayunan pa iti pagdaldalanan ti pamilyak. Joyce, sana siyak tinagiwaras iti kas ti adamag. Patyan na kuma. No saan asika? Asino nga rod? Nagbidot lang ni ikit ko ay Hilda iti nagawatan, Joyce. Sabali tinang ipapanan na, idiin lakok titawid ko. Patyan na kuma. Pang-asim. Nupod no man dayta. Apay adi mo inlawlawag ti amin. Rumbang ko maalinapdam ni Nana Hilda iti bidot nga inaramid na. Joyce, Amu tangak padpada no anya ti agpaiso, Fernan. Makapasakit iti nakam adi ka man lang nagaramid iti pamuspusan. Tapno sa anak ko mamuta nagbalin arupat kwarta. Idida mo pa'y lang anariknak ang nagsakit tinakam mo. Gaputa siyak tinagipamuspusan iti kwarta para iti operasyon ti amak. Inlawlawag kun ken ka. Nga adda obligasyon ko ken kuana. Iso adya ko na uray ti kwarta nga inremedyom. Ngam sabali ti naramid mo. Imbes ko maamaawatan nak. Imparik naman nagsakit tinakam mo kanyak, Fernan. Joyce, pagbabawyak dahi nga inaramid ko. Saan gaya marumbang dahi jay? Pakawanan na kuma, pang-asim. No pamakawan ti kayat mo. Mapakawan ka, Fernan. Apay kat dinasahan. Isuna laang talading itak nga ibagakan ka. Agdua-dua akon itiriknak. Anya, ngam Joyce, pang-asim ko ma. Ikan na kiti may kadua agong daway. Lading itak, Fernan.
talagang agdua-dua akon. Ngamin, no di mo maawatan ti obligasyon ko iti pamilyak, iti anak ko. Amang ano saan tong agbalig iti buklan ta pamilya. Siyaklaan tinamnamaan ti pamilyak. Masapul nga ipang pangrunak ida. Adda obligasyon ko kadakwada. Kat maawatam kumamot dayta. Once there was a love deep. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan ni Ayat anapauluan. Obligasyon. Tampok dito'y programa tayo. Once there was a love. But that was long ago.